بسم الله والحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وأصحابه ومن والاه. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي. Тахана вай хӀора кӀирнахьа вай беш болу хьехам рузбан дийнахьа, вайн хьехам хилахьара аьлла, вай къоман юкъахьа доьдуш долу, лазаме долуш долу хӀума а хьахош бийр бу аьлла болу хьехам тахана хьахор ду вайна, вайна массарна а пайда хилийта, вайн дуьххьара вайна а пайда хилийта, вай вежаршна а, йижаршна а пайда хилийта. Сийлахь волчу АллахӀ Дала вайна юкъе дӀахӀоттийна суннат ду. Сийлахь волчу АллахӀ Дала ша и халкъ кхуллучу хенахьа, и адам довза а девзаш, царна юкъахь лелар дерг девзаш, царна юкъахьа хир дерг девзаш, АллахӀ Дала дӀахӀоттийна суннат ду. Иза, и сунната бакъой, харцой къовсам бу-кх иза. Нийсой, харцой къовсам бу иза. Ткъа вайна ма хаарий, вай хьалха а долийра и дийцар, ФирӀавни дийцар. И ФирӀавни дийцар тахана муххале вайн массарна а пайде хуьлуш, вайн массарна а пайда эца хӀума ду цу юкъахь. Тахана сийлахь волчу АллахӀ Дала Мусай, ФирӀавнай дийцар санна дийцина цхьа а дийцар дац Къуръан чохь. Вай ойла йича, вайна хӀора дийнахьа вайна тӀе а Ӏитталуш, хӀора дийнахьа вайн гондахьа хьийзаш дийцар ду иза. Тахана ФирӀавн а дӀаваьлла, Муса а дӀаваьлла. ФирӀавни дийцар сеца, ФирӀавни болх сеца, Мусай дийцар сеца, Мусай къонахалла сеца. ТӀаккха и АллахӀ Дала и хьехадар хьикмате хьовса деза вай, ойла е еза вай. Делахь, сен хьехийна ду техь сийлахь волчу АллахӀ Дала оццул дукха иза Къуръан чохь? Вай цхьа тидам тӀебахийта безий техь? И Дала хила а хилла дийцарш дӀадаьлла хӀума дуй техь иза? Я тахана а вайн юкъахь лаьтташ ду техь иза аьлла, ойла е еза. Ткъа вайна хаа дезаш дерг хӀун ду? ФирӀавни низам дуй? Ша ФирӀавн дӀаваьллехь, цуьнан низам дӀа ца даьлла шуна. ФирӀавн дӀаваьллехь а, цо шена тӀехь суннат дитина шуна. И суннат вайна ма хаарий, дикачу агӀор хуьлуш ду, вочу агӀор хуьлуш ду. ТӀаккха ФирӀавно дитинарг вон суннат ду. ФирӀавно дитинарг боьха некъ бу. И тахана и некъ вайн юкъахь хьабахьаш бу. И некъ тахана дуьнен тӀехь лаьтташ бу. Ткъа сийлахь волчу АллахӀ Дала вайна ма хаарий, вайна доьссина долу жайна, Къуръана, вайна ма хаарий, къематде тӀедаллалц лаьттар долуш, лелар долуш сеца а ду. И жайна къематде тӀедаллалц мегар долуш жайна ду иза. АллахӀ Дала иза шен хьикматца охьадоьссина ду иза. Цундела АллахӀ Дала шен хьикматца дуккха 120 000 сов элча хилла ву-кх Дала вайтина. Царна юкъахь Муса цхьаъ бен вац. Муса ма безачарах пхиъанах веза пайхамар ву. Оцу пайхамарший дийцарш юкъахь, масалан, Нухь дийцар, я Ӏийсай дийцар, я Мусай дийцар. Уьш хӀора а шатайпа ду. Амма Мусай дийцар ФирӀавницани иза муххале тидам тӀебахийта безаш дийцар ду. И вай ма-аллара, сийлахь волчу АллахӀ Дала вай зуьйш ду кху дуьнен тӀехь. Дика нах бу, вон нах бу. Низамаш ду, къомаш ду. Царна юкъахь массо а хенахь а лаьтташ хилла и къовсам бу. И сийлахь волчу АллахӀ Дала вай зуьйш ду. Сийлахь волчу АллахӀ Дала: «وكذلك نولي بعض الظالمين ببعض», бо АллахӀ Дала. «وكذلك نولي بعض الظالمين بعضا». Сийлахь волчу АллахӀ Дала цхьаболу зуламхошцани зоь ша боху, цхьаболу зуламхошцани зоь ша боху, «بما كانوا يكسبون». Цара, и сийлахь волчу АллахӀ Дала тӀетосуш, и вайн массо а зе тӀетосуш зуламхо ву. И зуламхо хуьлу иза. И зуламхо дӀаволу иза. ТӀаккха и дӀаваьллачул тӀаьхьа адам дуьсу. ТӀаккха къомаш дӀадолуш ма дац и зуламхо дӀаваларх. Вайна хаа дезаш дерг хӀун ду, къам дӀадолуш дац, зуламхо дӀаволуш ву. Делан мостагӀа дӀаволуш ву. Вайна дуьсар дерг цул тӀаьхьа дерг ду. Къонах верг къонах вуьсу, къонах воцург къонах воцуш вуьсу. Иза-м дӀаволу шуна. ФирӀавн а дӀа ма ваьллий цхьана дийнахь. Иштта вайна вай зуьйш ду шуна сийлахь волчу АллахӀ Дала. Иштта долу хӀуманца. ТӀаккха Но цхьа хӀума хаа деза вайна. И низам дуй, масалан, и зулам дуй, и зулам сацош нах ца хуьлий, и юхатухуш нах ца хилий, «ولولا دفع الله الناس بعضهم ببعض لفسدت الأرض», боху сийлахьчу АллахӀ Дала Къуръан чохь. И зулам сацош ша кху дуьнен тӀехь суннат гӀоттина ца хиллехь, то есть цхьаннаха царний вуьш нах юхатухуш ца хиллехь, кху дуьнен тӀехь боьхалла яржар яра боху сийлахьчу АллахӀ Дала. Цундела АллахӀ Дала и суннат гӀоттина ду. ТӀаккха хьуна АллахӀ Дала харжам белла. Хьо къонах хуьлу, я важа хуьлу хьо, къонах воцуш верг хуьлу хьо. Хьуна хьайна харжам белла. Массарна ма лаьа кху дуьнен тӀехь Ӏе ваха лаьа. Амма къонах волуш ваха дуьнен тӀехь атта дац. Ткъа вайна иза хаа деза. Вай цунна, вайна иза хаа деза. Ткъа тахана массо а къоманна, адаман, эр ду-кх вай, адаман хууш ду, нийсо мичахь ю, харцо мичахь ю. Иза сийлахьчу АллахӀ Дала вайна чудиллина. Сийлахьчу АллахӀ Дала адаман чудиллина ду иза. Цхьа иблис амате вирзина, эрча ваьлларг воцург вуй, массо а адаманна гуш ду иза. Церан магӀарехь валехь, зуламхочун магӀарехь валехь гуш ду иза тахана, нийсо мичахь ю, харцо мичахь ю. Цундела вайза йиш ду АллахӀ Дала. Вайза йиш ду, цул тӀаьхьа, хьо дӀакхаьччул тӀаьхьа, хьо кхочуш меллиг ма ю дӀакхочур волуш. Эцу меттехь эр доцуш: «Я АллахӀ, сан агӀо хиллехь ас иштта дийр ма дара, со цигахь хиллехь ас яра дийр ма дара», бохуш хьоьга ца бахийта, АллахӀ Дала вай мел дерш зуьйш ду. ТӀаккха и ФирӀавна вай сен вийцар, хӀунда аьлча АллахӀ Дала и лекхара хила долу зулам дуй, лекхара хила долу, цул лекхо хила йиш йоцуш долу зулам цуьнан куьйга тӀехь доьжна дера АллахӀ Дала сацадинарг цунна дийцар. «وقال أنا ربكم الأعلى». ТӀаккха оцу ФирӀавно: «Со шу воккха хилла волу Дела ву», элира. Иза олуш дацара зуламхоша. Амма ахо ша Дела ву элира. ТӀаккха Ӏеламнаха хӀун боху кхузахь? Цо ша Дела ву аьллера, цо ша Дела ву аьллера. ТӀаккха и Дела ву бохург хӀун ду? Низам шен ду бохург ду иза. Ша ву и низам дӀахӀоттош. Дела воций цунна ша хаа ма хаьий, нахана хаьа иза ша Дела воций. Масалан, кхуллуш, адам хӀаллакдеш ма ваций иза. Цо шегахь цхьадолу Делан сифаташ ду алар ду цигахь дуьйцуш дерг. ТӀаккха Ӏеламнаха хӀун олу? И ФирӀавн Дала хӀунда хьехавина? И низам шена кӀел дуьллина, ша ву, шен низам ду кхузахь лелар дерг. Делан низамел лекхох ду шен низам бохуш ву иза. Ткъа тахана адамо: «أنا ربكم الأعلى», ала ма ца олий, со шу Дела ву ма ца олий цхьаммо. Амма цигахь лууш дерг хӀун ду? Делан низам дӀа а дехкина, сан дош лелар ду, сан низам лелар ду бохуш болу нах бу. Уьш буй тахана кху дуьнен тӀехь аьлча? Царел дукха хӀума дац тахана. Цундела АллахӀ Дала цунна дийцарра вахьдиллина ду. И цо хӀун деш хилла? Адам тиллош хилла цо. Нахана юкъахьа тахана СМИ ю-кх, и СМИ хилла цунна болх беш. ТӀаккха, масалан, ойла еш, со шу Дела ву, со шу Дела ву бохуш волу, лелаш долу адам дуй, цо олу-кх Дала вайтина волу элчан хьокъехьа: «إني أخاف أن يبدل دينكم أو أن يظهر في الأرض الفساد», олу оцу адамо, ойла еш, цунах теша а ца деза адам. ТӀаккха цо олу-кх: «Ас сагатдо-кх, цо шу дин галдаккхар», олу цо. Цо шу дин галдаккхар сагатдеш ма ву ша тахана. ФирӀавно бохуш къамел ду шуна иза. Я оха дуьнен тӀехь боьхалла яржар кхера ша цо. То шу шайн нийса новкъа тӀе дӀадоьлхуш ма дуй шу? Суна муьтӀахь долуш нийса новкъа тӀе дӀадоьлхуш ма дуй шу? Цо ван вена шу галдахар кхера ша, боху ФирӀавно. Шу шайн некъа тӀера лелхийтар кхера ша цо, боху ФирӀавно. Ткъа тахана оцу наха, масалан, изза къамел ду деш. Шайн ФирӀавно бозбуунчалла деш болу нах баркош, йистехь молланаш хилла шуна. ТӀаккха бозбуунчалла деш болу нах хилла шуна, колдунаш буй тахана йолуш йолу церан СМИ санна. ТӀаккха нахана юкъахь хабар даржош хилла шуна, наха тобанашка боькъуш хилла шуна. ТӀаккха иза ФирӀавно и мел болу некъ буй цо лелийна бу иза. Тахана цу хенахьа, тахана санна, может быть, электроник ца хилла хила а мега, тахана кхечу некъаца царний, амма изза болх бу тахана дӀахьош. ТӀаккха цаьрга ладугӀуш, шайга ладугӀуш, я нуьцкъара ладугӀуш, я шайна лаа лууш ладугӀуш нах буй хууш, хӀунда аьлча АллахӀ Дала цунна тӀехь цхьаберш баьззера боху. Оцу ФирӀавнан тӀехьа, «فاستخف قومه فأطاعوه», боху АллахӀ Дала. Цунна шен къам атта хийтар, Ӏехадан. Атта хийтар цунна, уьш цунна тӀехьа а безира боху АллахӀ Дала. То есть тӀехь болуш нах хир буй цара беш болу балхана, хир бу иза, ца хуьлуш дац иза. Амма бакъо а, харцо гуш ю. ФирӀавно бозбуунчалла деш болу нах хьабахкийча, Муса дӀагӀоттийча, Мусай далил чӀогӀа хилча, цара иман ма диллиний цу меттехь. Иман диллинчул тӀаьхьа мел берш байина цо. ДӀа ма ца даьллий иза, цуьнан паччахьалла дӀа ца даьлла иза меттехь. Цо уьш бакъонна тӀехь ма баьзнехь, цо хӀаллакбина-кх уьш мел берш. Цундела вайна хаа деза. ТӀаккха хьовсийша, оцу ФирӀавнан эскар доккха эскар ма хиллий цунна. Эзаршкахьа, бӀе эзаршкахь эскар хилла цунна. БӀе эзаршкахь эскар хилла цунна. ТӀаккха Муса цхьаъ хилла. Муса мел йолу системан дуьхьал ваьлла болх бина ву шуна. Муса мел йолу системан дуьхьал ваьлла ша хилла ву шуна Муса. Муса бакъдерг дӀаолчуьра ца сецна шуна. ТӀаккха я харцонна тӀаьхьа ца ваьзна шуна, я къурд ца аьлла шуна, шега далаш дерг дина шуна. Иза вайна тӀехь долуш долу ваджиб ду. АллахӀ Дала вайна тӀедиллина ду иза. Вайга далаш дерг де аьлла, АллахӀ Дала вайна тӀедиллина ду. Вайга ца далаш дерг вайна тӀедиллина дац. Хьоьга ца далой, хьуна тӀедиллина дац. Хьоьга далаш дерг хьуна Дала тӀедиллина ду. Тахана хьоьга дош алахь, дош ала дезаш ву хьо. Дин дийцалахь, дин дийца дезаш ву хьо. Дуьхьало яхь, дуьхьало ялахь, дуьхьало ян езаш ву хьо. Хьайн сий лардан дезаш ву хьо. Тахана хьуна тӀехь дерг ду иза, хьоьга далаш дерг ду. Хьоьга далаш доцуш дерг хьоьга цхьаммо де ца боху. И цундела Мусас шега далаш дерг дина-кх цо. Шега далаш дерг дина, цу хӀуман, цу системан дуьхьал ваьлла. АллахӀ Дала цуьнга бахьанаш де аьлла хилла. Бахьанаш цо дина, кхидӀа дерг АллахӀ Дала шена тӀелаьцна. Тахана иза элча ву, Муса элча хилла. Мусас дитинарг цунна хила а хилла дӀадаьлла дац шуна. Мусас лелийна долу хӀума вай элчано Мухьаммадо, Ӏалайхиссалату вассалам, шен къоманна хьехна ду шуна. Шен къоманна хьехна ду шуна. Мусай масалш даьхкина цо. Мусай къомано лелош хилла долу хӀуманна юкъера масалш даьхкина цо. Иза Делан элчано вайна суннатан вахьдиллина, вайна дийцина ду шуна Мусай дийцарш дуй. Цундела, «والذين يبلغون رسالات الله ويخشونه ولا يخشون أحدا إلا الله», боху АллахӀ Дала. Элчанаш бара хьуна боху, элчанна тӀаьхье яра хьуна боху, элчанна некъ дӀахьош берш бара хьуна боху, АллахӀ Дала Делан дош дӀакхачош, «يبلغون رسالات الله», Делан дош цара дӀакхачадора боху, «ويخشونه», цунах кхера а кхерара уьш, Делах кхера а кхерара уьш боху АллахӀ Дала. «ولا يخشون أحدا إلا الله». АллахӀ воцчух кхечунах цхьанна хӀуманах кхераш а бацара уьш. Цундела АллахӀ Дала и сифат дийцина, дин дӀакхачочеран сифат дийцина, бакъволу а Делан дуьхьа лелаш болу нах буй, Делан дуьхьа, Делан дин дӀакхачош болчу нехан сифат дийцина АллахӀ Дала. Кху дуьнен тӀехь долуш долу халкъах ца кхера уьш. Шаьш санна халкъ дуй хаьа царна иза. Шаьш санна жижигах бина буй хаьа царна уьш. Шена тӀеӀоттаелла йолу хало чекхбовлу уьш. АллахӀ Дала иштта дийцина церан сифат Къуръан чохь. Делан Элчано, Ӏалайхиссалату вассалам, хьахдина ду иза. Зуламхочун хьалха бакъдерг дӀаалар. Зуламхочуьнга юьхь-дуьхьал бакъдерг дӀаалар уггар даккхийчарах жихӀадах жихӀад ду аьлла. Иза тахана ахь иза юьхь-дуьхьал лаьтташ волуш олийла ахь иза. Кхин а дезагӀа ду хьуна иза. Тахана луьрачу заманехь хьайга аллачу агӀор дӀаолийла ахь иза. Иза а сийлахьчу АллахӀ Дала даккхий даржашкахьа дустуш къамел ду иза. Цундела Делан Элчано, Ӏалайхиссалату вассалам, хьехадина ду иза, хӀунда аьлча хӀоранга хьаьнга-хьаьнга а ца дало иза. Тахана вайна гуш ма ду иза хьаьнга-хьаьнга а ца далой. Тахана цхьаболчара олу-кх, юьхь-дуьхьал дӀагӀуьттича, ахь хӀун эр дара хьожар вара. ТӀаккха юьхь-дуьхьал дӀагӀуьттуш, хорошо, масалан, юьхь-дуьхьал дӀагӀуьттина вац кхо. Юьхь-дуьхьал дӀагӀуьттина воцучехь ма ца олу ахь иза, масалан. Юьхь-дуьхьал лаьтташ воцучехь, 1000 километрашка дехьа волушехь ма ца олу ахь иза бакъдерг, масалан. Цундела хӀораммо шена тӀехь ойла е еза. Ша хӀун дина, ша хӀун кечдина, ша мел къахьегна. Тахана массо а вай цхьаъ хилла дӀа ца гӀутти. Муса, Ӏалайхиссалам, ша цхьаъ волуш волавеллехь а, Ша цхьаъ волуш чекхваьлла вац шуна. Муса шен къам эцна кӀелхьара, и къам кӀелхьардаккха воьдучу хенахь цуьнан царний 600 эзар хилла олу. Шен къоманах болу нах буй, цуьнан царна кӀелхьара бовла гӀерташ хилла болу нах, бакъонна тӀаьхьабаьзна хилла болу нах бу уьш, дан бакъо билгалйойла хилла болу нах бу уьш. Амма иза, хӀинца и нах а ФирӀавнан дуьхьал бовла тайпа нах ца хилла, цаьргахь герз ца хилла, цаьргахь цхьа хӀума ца хилла, амма АллахӀ Дала царна тӀедиллина хилларг шайга далуш дерг де алар ду-кх. Ткъа цундела цара шайга далуш дерг дина. Уьш арабовла гӀерташ хилла, уьш кӀелхьарбовла гӀерташ хилла, уьш дӀабаха гӀерташ хилла, масалан, уьш герзаца дуьхьал бевлла хилла а бац. Уьш дӀабохуьйтуш ца хилла, тахана зуламаш тайп-тайпана ма дуй, тахана дуьхьало ца йойтуш меттиг ю, къамел ца дойтуш меттиг ю, хьайн чохь Ӏе ца вуьтуш меттиг ю, тайп-тайпана ма хуьлу уьш. Ткъа царна тӀехь ешерг боьха харцо хилла ю. Царна тӀехь еш хилларг боьха харцо хилла ю. И цундела сийлахьчу АллахӀ Дала хьехадина ду и дийцарш. ХӀунда аьлча вайн хьехаме хир дерг бен АллахӀ Дала дийца ма ца дийцина. Цундела, амма шун моьттахь, масалан, ФирӀавна ша хилла вац шуна. И цунна ницкъ ша хилла бац шуна. Цунна гӀоьнчаш хилла шуна, цунна эскарш хилла шуна, цунна эпсарш хилла шуна, цунна молланаш хилла шуна, уьш мел берш хилла бу шуна, и система ю иза. И система хилла цунна. Ткъа и система юкъахь болуш болу нах а цунна муххале оцу ФирӀавнан дага ца догӀуш долу хӀуманаш дуй, уьш цунна дага а эгӀича цунна йистехь болх бина цара. До дагадогӀу шуна вай хьалха дийцина долу дийцар. До Муса гӀуллакх онда даьлла Мусай дине бирзинчу хенахьа, молланаш, бозбуунчаллаш деш болу нах, Мусай дине бирзинчу хенахьа, цара элира-кх: «Хьо хӀун дан гӀерташ ву?» ФирӀавнига насихьат дина цара. Ахьа хӀинца иза Ӏад вуьтий? ХӀинца ахьа иза Ӏад вуьтахьа, цо хьан пачхьалкх дӀагӀур йолуш ю хьуна, хьан трон егалур йолуш ю хьуна аьлла. Цара дага а дайтина, цо хӀун аьлла, хӀун амар дина цо ФирӀавно? «قال اقتلوا أبناء الذين آمنوا معه واستحيوا نساءهم». Цул тӀаьхьа аьлла-кх цо иза. Цуьнан царна, Мусайца иман диллина хилла болчу нехан массеран а бераш дайа аьлла цо. Бераш дайа, церан зударий йийсар бе аьлла. Приказ дӀаделла ФирӀавно, шаллагӀа долу приказ. Вай хьалха ма дийццара. Тафсирехь Ӏелимнаха хьахадо иза, цо дукха бераш дайина хилла аьлла цигахьа. Дукха Бидая ва Нихая чухьа. Ибн Касиро хьехадо иза, цо цигахь дукха бераш дайина хилла аьлла, шаллагӀа ду шуна яра, хьалхара дерг дац шуна, Муса дуьнен чу валале дерг дац шуна. Дуьххьара шен дуьнен чу валар кхераш дайина цо бераш, цул тӀаьхьа цунна гӀуллакх онда ма даьллехь дайина цо бераш. И цунна насихьат динарш цунна гӀоьнчий бу. И тахана хьадал-вадал лелаш берш буй, выслужиться дан гӀерташ. Шайгара цхьа хӀуманаш придумать деш. Уьш тарихо бицбеш бац шуна. Хьадал-вадал тахана хиллаш барий зуламхочун хьалха. Уьш ша бицбеш бац шуна. Цхьа а вицвеш вац. ТӀаккха хьан доьзал махкара арабохуш шайн гӀо динарш, цу юкъахь лелларш, цу юкъахь выслужиться дан гӀиртинарш, уьш бицбеш бац шуна. Уьш церан а шен хьесап хир ду. Церан а шен хьесап хир ду. ТӀаккха и гӀоьнчий буй, оцу гӀоьнчий царний онда волуш ву зуламхо. ГӀоьнчий царний онда волуш ву зуламхо. Цунна шен молланаш карабо шуна, жуьгташна юкъахь ма-хиллара: «فويل للذين يكتبون الكتاب بأيديهم ثم يقولون هذا من عند الله», боху АллахӀ Дала. ХӀаллакьхилла шуна молланаш. Молланаш, жайна яздеш хилла болу молланаш, Таврат яздеш хилла болу молланаш, хӀаллакьхилла шуна, яра дӀа а яздеш шайн куьйгаш царна, яра Делера ду бохуш. АллахӀан тӀе а дуьгуш иза. Делан динера ду бохуш. Дала аьлла, элчано аьлла бохуш. Тахана ма буй уьш бехаш. Масалан, аша тидам бинехьа, муьлхха шайн зулам чекх ма деккхинехь, тӀехь молланаш хьабаркош гиний шуна цара? Дин царна тӀе чӀагӀдеш иза. ТӀе могӀур тухуш, дин царний. Яра хьан дин хаварич бу, иза бу, иза ду, важа ду, Делан мостагӀий бу, цул тӀаьхьа уьш бай беза, Делан неӀалт хила деза, хьан дин хила деза олу, тӀе чӀагӀдо цара. Уьш ца хилча йиш яц церан. Уьш ца хилча нах ца теша а мега царах. Нах царах а бац тахана-м теша, алхьамдулиллахӀ. Амма и церан гӀуллакх ма-хеттара дӀа ца доьду церан. Уьш йистехь ца хилча. Цундела уьш массо а хьабаркош бу цара дуй. Иза, валлахӀи, ФирӀавнаца хилла шуна уьш. ФирӀавнаца хилла шуна и могӀур тухуш болу нах буй, ФирӀавни Ӏамал тӀе могӀур тухуш хилла болу нах. Цундела тахана цецбийла ца оьшу шуна царна йистехь уьш хилча. Цундела вайн масал хила вешаг мила ву хаьий шуна? ФирӀавни масал зуламхошна далийна ду АллахӀ Дала. Зуламхошна далийна ду, царах тера ма хила бо, шайн хьехам хила бохуш дуй, хьехам хилийтархьама, оцу зуламхошна церан гӀуллакх гена ца доьдий, цундела муха элира ФирӀавно иза аьллачу хенахьа, АллахӀ Дала хӀун элира: «وما كيد الكافرين إلا في ضلال», ма элира. Церан мекарло ша тиларча гӀатин дӀа ма еккхира. Оцу меттехь генавала ма волавеллехьа, АллахӀ Дала ша цунна мекарло хьаькхина дӀа ма еккхира, боху АллахӀ Дала. Иза суннат ду, иза а суннат ду. Зуламхо тӀех сов гена ма ваьлла, АллахӀ Дала хьокхи дӀавоккхуш ву иза, шен ницкъ царний. Ша чӀогӀа ву бохуш долу хӀуманча, ша дозалла деш долу хӀума дуй, цу агӀор дӀавоккхуш ву иза массо а хенахьа. Намруз муха ваьккхинера, масалан, чуьрка царний мер чу яхана, масалан, ша шен коьртах пенах, корта пенах бетташ. Хьехам ца хуьлу-кх царна. Хьехам ца хуьлу-кх царна иштта хӀуманчах. ТӀаккха иза ФирӀавн, «هذه الأنهار تجري من تحتي» бохуш дуй, яра татолаш суна тӀелол лелаш ма ду, ас лелийча ма ду, яра татолаш бохуша, Нилла царний дозалла дина, оцу хи чу вахийтира АллахӀ Дала ФирӀавн. Тахана оцу метта Ӏилла шу шуна ша ма вара дуй, АллахӀ Дала масалан витан. Массо а зуламхошна кху дуьнен тӀехьа хир болуш болу зуламхошна АллахӀ Дала масалан витан ву шуна Ӏилша. Цундела АллахӀ Дала ма боху: «فأخذه الله نكال الآخرة والأولى». Ну, дӀаоьцучу хенахь чӀогӀа вон ма ийцира ша иза дӀа. ДӀаоьцучу хенахьа тӀаьхьа тӀебогӀур болчарна а, хьалха дӀабаханчарна а масал хуьлуьйтуша, дуьненна а, эхартана а масал хуьлуьйтуш дӀаийцира ша иза, боху АллахӀ Дала. ХӀунда аьлча иза гена ца доьду иза. Зуламхоша хьалха гена доьдуш дац иза. Цунна чаккхе ю, хӀора хӀуманна а шен чаккхе ю. Цунна а шен бахьанаш гӀуьттуш ду. ТӀаккха и бахьанаш АллахӀ Дала вайна тӀедиркан ду. И бахьанаш вай ца леладича ца довлуш бахьанаш ду уьш. Цундела вайга ца далаш дерг де ца боху АллахӀ Дала, амма вайга далаш дерг дан дезаш ду вай. Вайга далаш дерг вай ца даш Ӏай, АллахӀ Дала дӀадоккхуш дац иза. АллахӀ Дала хьуна стигалара малайкаш дӀаркитур ма даций, масалан. Хьуна дӀаркитур дац тахана малайкаш. Тахана ахь бахьана дой, тӀаккха дӀаркитур, хьуна тӀаьхьа дӀаркитур ду малайкаш. Амма дӀаркитур дац, хьуна хьалхара хьан гӀуллакх дан дӀаркитур дац. Цундела АллахӀ Дала: «فلا تخشوا الناس واخشوني», аьлла вайга. Ма кхера цу адамах. Ма кхера цу адамах, шех кхера, боху АллахӀ Дала. Тахана цхьадолу адам хуьлу, шен лелар царний хета-кх хьуна, Делал чӀогӀа кхера тӀехь йолуш цу адамах аьлла. Хета-кх хьуна. Цундела сийлахьчу АллахӀ Дала Суратул Ӏанкабут чохь боху, цхьаболу нах бу хьуна, шайна тӀе цхьа хӀума тӀе Ӏоттаделча, Ӏазап шайна тӀе Ӏоттаделча, хало шайна тӀе Ӏоттаделча, ша АллахӀ Дала зийча, Ӏазап царна зийча, АллахӀе Ӏазап яла чӀогӀа дуй техь и Ӏазап, олу хьуна цара. АллахӀе Ӏазапа царна тера ду хьуна цара, шайна тӀе Ӏоттаделла долу Ӏазап, шайна тӀе Ӏоттаделла долу испытание юй, и зийра АллахӀе жоьжахата царна тера ю хьуна цара, боху АллахӀ Дала. Тера хир яц боху дуй, цкъа а тера хир яц. Хьуна мел чӀогӀа хӀуъа тӀе Ӏоттаделча, Делан Ӏазапан царна дустийш йолуш дац иза, хӀунда аьлча Делан Ӏазап доккха ду. Цундела вай Делах кхера дезаш ду. Делах кхера дезаш ду вай. Вайна адамах кхера дезаш дац вай. Вай адама дукха чӀогӀа сов тӀех кхераш хилча, цо и Ӏазап шена тӀе Ӏоттаделла долу, хӀума шена тӀе Ӏоттаделла долу, и зийра, и Делан Ӏазап царна сравнивать до цо. Цундела вай я Делах кхера дезаш ду. Вай бахьанаш лело дезаш ду, вай бакъдерг дийца дезаш ду, вай бакъдерг дӀакхачо дезаш ду. Вайна тӀедиллина долу аманат кхочушдан дезаш. وإذ أخذ الله ميثاق الذين أوتوا الكتاب لتبيننه للناس ولا تكتمونه, боху АллахӀ Дала. Сийлахь волчу АллахӀ Дала дош дехкинера боху, Ӏелимаш нахигара дош дехкинера боху, لتبيننه للناس аьлла. Аш данне а билгалдийр ма ду яра нахана аьлла. ولا تكتمونه. Къайлахьур ма дац аш бакъдерг аьлла. АллахӀ Дала дош дехкинера боху Ӏелимаш нахигара. Амма дин дуьркина болу нах буй, цундела ма олу царах дин дуьркина болу аьлла. Цара فنبذوه وراء ظهورهم واشتروا بآيات الله ثمنا قليلا, боху АллахӀ Дала. Цара и шайн букъа тӀехьа дӀакхуьссира шайна Ӏамийна хилла долу жайна, боху АллахӀ Дала. واشتروا بآياته ثمنا قليلا. И АллахӀан аяташ доррах шина соьмах дӀадуьркира цара, боху АллахӀ Дала. КӀезиг долуш долу хӀуманах дӀадуьркира цара Делан дин, Делан дин дӀадуьркира цара, боху АллахӀ Дала. Цундела вайгара АллахӀ Дала дехкина дош ду, дехкина жоп ду. Оцу жоьпалла массарна тӀехь ду и жоьпалла. Шен бакъо йевзинчул тӀаьхьа и массарна тӀехь ду и жоьпалла. Амма хьуна хьайна вевзар ву-кх хьо, хьуна хьайна дика ду-кх, хьо мила ву хаа. ХӀоране ду-кх иза. Цундела ша хӀун дира, ша мел накъост хилира, ша мел дакъа лецира оьшучу хенахь, хӀоране шен жоп хила деза дала. Цу тӀехь ас сайн къамел дӀадерзор ду. سبحانك اللهم وبحمدك، أشهد أن لا إله إلا أنت، أستغفرك. وأتوب إليك.